Ӕвӕццӕгӕн, нӕ горӕты цӕрджытӕ ацы сӕрнизӕй никуы сыгъд уыдзысты. Ӕхсӕнадон транспорт. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та маршрутон такситӕ. Ацы хатт дзырддаг ссис сӕ кӕройнаг ӕрлӕууӕн бынӕтты уавӕр. Хъаст кӕнынц шофыртӕ сӕхӕдӕг дӕр. Зӕгъгӕ, дам дзы адӕймаг кӕм ӕрбада ӕмӕ кӕм баулӕфа, уый дӕр нӕй. Горӕты администраци дӕр сабухы. Уыдонӕн та шофыртӕ ӕнӕзакъон ӕрлӕууӕн бынӕттӕ кӕм сӕ фӕнды, уым кӕй аразынц, уый сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Фӕлӕ фарста аиуварс кӕныныл тагъд ничи кӕны. Нӕ уацхӕсджытӕ та йыл бакуыстой. Цы дзы рауад, уымӕ бакӕсут. Дзӕуджыхъӕуы маршрутон такситы кӕройнаг ӕрлӕууӕн бынӕттӕн сӕ иуӕй иннӕ диссагдӕр. Хӕдтулгӕтӕ иу ран кӕй сӕмбырд вӕййынц, уый тыхсын кӕны маршрутон такситы шофырты, цӕрджыты, хицауады уӕнгты ӕмӕ фӕндаггон змӕлды иннӕ архайджыты дӕр. Фарста тынг ахсджиаг у, уымӕй уӕлдай ма ацы уавӕры тыххӕй арӕх фӕдзурынц. Маршрутон такситы шофыртӕ домынц, цӕмӕй сын лӕууӕн бынӕттӕн иу зӕххы гӕбаз радтой, фӕлӕ сын уыцы зӕхх чи хъуамӕ радта? Шофыртӕн боны дӕргъы баулӕфынӕн вӕййы ӕрмӕстдӕр 40 минуты бӕрц. Фӕлӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм уавӕрты фӕллад суадзын тынг зын у. Дзӕуджыхъӕуы иунӕг кӕройнаг лӕууӕн бынаты дӕр удӕнцойдзинадӕн хуымӕтӕг уавӕртӕ нӕй. Шофыртӕ сӕрдыгон ӕнтӕфӕй сӕхи ӕрмӕст бӕлӕсты сатӕджы ӕмбӕхсынц. Зымӕгон уазӕлтты та цӕмӕй ма ныссӕлой, уый тыххӕй сӕ бахъӕуы сӕ хӕдтулгӕты бадын. Нӕ сусӕг кӕнынц, ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ сын кӕй нӕй, уый. Боны дӕргъы иу горӕтаг маршрутыл кусы 40 машинӕйы фылдӕр, кӕройнаг ӕрлӕууӕн бынӕтты та иумӕ баиу вӕййынц дыууын шофырмӕ хӕстӕг. Воду хорошо было и туалет. Хорз уаид, дон, стӕй дзы уазӕгдон куы уаид, уӕд. Кӕннод адӕймаг цы фӕуа, уый нал фӕзоны. Мах дӕр кӕд шофыртӕй кусӕм, уӕддӕр адӕм стӕм. Кӕм нын ӕххормаг вӕййы, кӕм дойны фӕкӕнӕм, кӕм адӕймаджы йӕхи ӕхсын дӕр бахъӕуы. Уӕдӕ фӕллайгӕ дӕр куыннӕ кӕнӕм. Бон-изӕрмӕ машинӕ тӕрын ӕнцон нӕу. Ныр та афтӕ у, ӕмӕ афӕдзы алы афон дӕр цыфӕнды боныхъӕд куы уа, уӕддӕр бары-нӕбары машинӕйы вӕййыс. Кӕронбӕттӕн лӕууӕн бынӕттӕ домӕнтӕн гыццыл уӕддӕр хъуамӕ дзуапп дӕттой. Иуты дзы асфальт сӕвӕрдтой, иннӕты нӕ. Кӕмдӕрты та ахӕм цъыф ран у, ӕмӕ ӕддӕмӕ дӕр нӕ рахиздзынӕ. Шофыртӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ хъаст кодтой, фӕлӕ сӕм афтӕ кӕсы, цыма сӕ ничи хъусы. Горӕты администрацийы дӕр дзуапп дӕттынмӕ тагъд нӕ кӕнынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй маршруткӕты кӕройнаг лӕууӕн бынӕттӕн зӕххытӕ радих кӕнын иунӕг закъоны дӕр фыст нӕу. Маршрутон такситӕ алы рӕтты мӕлдзгуыты губаччы хуызӕн кӕй ӕрӕмбырд вӕййынц ӕмӕ ӕнӕмбӕлгӕ рӕтты кӕй лӕууынц, уый дӕр сӕм раст нӕ кӕсы. Цӕмӕй фарста алыг уа, уый тыххӕй уавӕрмӕ фыццаджыдӕр маршрутты хицӕуттӕ сӕхӕдӕг хъуамӕ ӕркӕсой. Кӕцыдӕр маршруттӕ ныртӕккӕ сты хиисбоны, ома бадзырдмӕ гӕсгӕ фидынц ӕмӕ афтӕмӕй кусынц. Закъонмӕ гӕсгӕ куыстдӕттӕг йӕ кусӕгӕн хъуамӕ сараза ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Куыд нын фехъусын кодтой, афтӕмӕй сын зӕххытӕ фаг нӕй. Кӕцӕй сын сӕ хъуамӕ радтой, уый дӕр ничи зоны. Куы уаиккой, уӕддӕр сӕ пайда кӕнӕн уыдаид ӕрмӕстдӕр кӕй бӕрны сты, уыдоны домӕнтӕм гӕсгӕ. Ома, фӕткӕвӕрд дӕр дзы нӕй. Уый хъуамӕ куыстуӕттӕ кӕной, сӕ кусджытӕн фадӕттӕ аразой. Администрацийы кусджытӕ ма зӕгъынц, ахӕм уавӕр сӕвзӕрд маршрутон такситӕ ӕгӕр бирӕ кӕй систы, уый тыххӕй. Ома, транспортон куыстӕтты гӕххӕттытӕм гӕсгӕ се ппӕт регистрацигонд не сты, фӕлӕ сӕ куы сбӕрӕг кӕнай, уӕд та дыууӕ хатты фылдӕр разынынц. Афтӕмӕй фӕтк халынц. Администрацийы кусджытӕ сидынц транспортон куыстуӕтты хицауадмӕ, цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ уӕлдай хъус ӕрдарой, уымӕн ӕмӕ куыд сӕ кусджыты пайдайӕн хъуамӕ архайой, афтӕ бӕлццӕттӕн сойдзинадӕн дӕр. Пхалгаты Светланӕ, Гогаты Марат, Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.